bisa hak hampu abon bagi. Duita usia pura 140 taka mari kha damung mani. Ko mui bok sawi kha alu bai motor gela. Hey everyone, good morning and welcome back to my channel. Tini hinggang ang taon na thangsnai paro phaimane ekdom balok suka thana hino thangjaya finally tini hingga thangsnai ekdom samong kotor bangai tongkha khaijia tini khlaya na himang khatimang ekdom bang suka tini kha ekdom de chokoi tongkha ke khainan bagai ma thangsnai ke nokhorjak baba tuni dinai dukan chora mane dukano nana chora botong nana sonok kri di bangke nana sonogo hapnai di baba thangsnai ang ta tari de tata thanai papa ang tise phaian do chips tu ang tiya nang kutaro aba sin bag didi khichiri nana chora khichiri kabuna ni ko khichiri songmani tini ekdom niramisa ha hampu abon bagai Keciri rok tun lama jak nang lai jong le ekdom motani prosat hai tata Few moments later Tabu hinge phaisok pai kya hinge nana songor thangi tongi ko kheseri turina bagai tini ekdom sino ko kheseri ka bangma songo amoni bakiro nana songor ko turina bagai habui tongtang hinge nana songor mo kitung no kisa tlangi thangna yang je tongmani tabu khangge ko nana songnok ni nokhor kai ko yang ko nana songnok hinge nana songor habui mo kitung no tlang hamui mai singrok hinge tabu gari kana bagai thangi tongang kuno kana nai to ni pai thak jora logi dui ko tom kasaka tabuk borok pungya khaman bagi choliya kholamo construction mo choli tongo ekdom gari keng ngi tongo 2000 years tabun later ge khwayo sopai se teisa tom na we station na thang tongo ang tini je auto bai phaimani o auto station jora tu noi sireli amon bagai te waisa tom ramai ma phaika hinge mane chini oron hoite khwai jora sopai mani hinga ang video ro asa kalme khaisi malia bag ro paile ani bagai tabuk ngang ang je tom kasawo jagate masa buri kasamani boy ko kuske bino kisa mistro paina bothak dihini saung ke ba bothaki tonglai kya hey guys tabuk ngagi ko station sapai gari kasa jak khwayo borok se masa panangya kho kai thamsing khong gyang kha asugui tong kha ekdom ya thek rowai ubusana ni hinge bag rok botong hinge ba asugui tong kha koita bujan cholino borok singya kho kaski chani bagai ta kaisa buskang ni gari thangslabai pai khata ke obo tabuk se haidro phungang ke ba borok pungya khota 2000 years later Finally hinge tabu kha phaisok pai ka agotala wa hinge rickshaw nawai thang tongo lama wa amsike hadali macha kha khwai do agotala ni lama construction choli tongmo lama ni bage ekdom hadali ni bokhnai rok pura japsa sing toma shiwani ekdom serap laijak tabu nogo thanga ekdom fresh kai tukui mananai hours later ngage ko bazar thangai hati khainai phaika pias rok risum hinge angote mosorok teme kiting kani kai tham yango gangla ang tini hingangke actually hingangke yeko yango Thaichuk hinggang tam sanai tongoni tini actually hingangke ang mane diprasa me kiting se paina hintama diprasa me kiting bolte angko tam sanai gongaro thakono kaham khangke paituna tamani tos nongkhoya tini hamuya bo nongkhoya thaipung simi nongkhoro haipon thaipung gangke ang songnai selarungke tulia yango motor kakhrang hingangke muikhon thaisa muikhon gangke khana morning ko kudok sanai mane muikhon kudok hinge gangla bai alu berma buti khainai dini horo hangkangke tam songnai ang nongno phunu gidi simone ko a songnai a bai alu songai sinai manok no hoite a bazar hormani ge guyang tai tok bahan pengjak mia pro mos den khaina bagai peng mase joto ko mos den khaibali angke bate baki to mani mano ri ro ka mos den tesa khai chai dini ke tini ngake alu bai a songnai tei ko tok bahan rukjak no mos den khai risine te mungsa jo duita ose pura 140 taka mari kha damung mani sose 30 taka pohai pano osomoi ni ba jana musungu hinge ba pai tui pheke jana hene ekdom kutung mukhi jana ingke thasongnai iko tabuk ngangke kutung job jana nai tongo kutung pai tu mase thanda nai tongkha hinge thajung mukhi hinge khana
Sadi robo di boni mai rok tabaya kone sia jasnai tabuk chop putu sekang chai sigrana hengke tabuk hengke ko muisongna ni bagai motor bislei khugui nai pekha ekdom green motor hengke hamjak sugo ang hengke kopno alu a motor tabuk hengke ko mui bok sauri kha alu bai motor hengke last to aba jakhai jakno add khlai risnai donia paituna hamase bokle phaika hengke ani okarai basatete ekdom cute o jagao songtotei romui tongphanai ko tunge ekdom hamjak sugo ang mane mui rok kolna hangkai tei kari mani oti romjak nai ri rok nainge tao jaga romui no koli mane ekdom tunia hi abon bagai ang bono ekdom hamjak sugo cute sang tong ekdom chikon sa sajung sa drumni ojon hingke ekdom perfect oi karai tabung gangke ko mui songtotei khichiri muthungui chai tongo ama rohormani tini phai puru tini chinogo phungo khechari songbala hingke ma ano phaina puro tifino dai rohmani chabaya khungke babono no muthungui chai tongo ang tabuk gangke ko mui butei riwi arokbo add khlai rikha utisa songka hingke munkhai ke no kutung maisi jasnai tini sapungni ekdom maisa jia khichiri mangsajak tini tango bujani neremi sakai kaham pohai hini ma neremi chadi hinchao horose direct arok chadi hini sai roho tabuk gangke ko mairok bosai pai kheba thalik chai thujinai tini ko jai thalik bai kopi thalik pai tubumani The next day. haino hai phungka hamso tono hingke mia horo chicken mosdeng chana hin tongma seta chachakliya tini phungo si ko chicken mosdeng khai risuo 2,000 years later. tabuk ge phungni mairok bo chabai pai khai hingke ko Thaichuk Mwkhui chanan bagai nai tongo miao pai tumani tera thokno chawi negena miao bazaro thangka hingke no ekdom Thaichuk lugui riwi paiawui tong simali ang hingke kisa Mwkhui chakrak balaponi bagai hingke te miao kaisa full copy yellow color jat nuga amsake paina muchung khang haipono chana ni tanjani ki mahengu kasani chayangai obon bagai paisi tulia ang uskang wa ekbar nukham te hai yellow color full copy duibar sino khotau baite ekbar phana nuya khotabo ngangai ko Thaichuk helabine konne somri rikha hingke tabuk moso hulai nagan ko moso hulba ke ekdom moso bai thaske sabiki chasinai ekdom nok ani mane blog nai tong tu tin ani Thaichuk Mwkhui ni chan dang musung tong ki cha comment khai sabai ke dang le ekdom Mwkhui snam tu ti se aske khop tu yori tong kha te tabuk tang boys cover je khai tong boys cover kha te ti botai sa chana musung tong